Асҭан, уара ақыҭарахь лассы-лассы уцалома? Мызкы ахь знык. Сара ақыҭарахь сымцеижьҭеи акрааҵуеит. Иахьа агәаҳәара сымоуп аԥсуа қыҭақәа руак саҭаарц. Иарбан қыҭоу иббарц ибҭаху? Абыржә раԥхьа ухаҿы иааз нбанк саҳәеи. Умхәыцын. Иҟаз нас анбан Лы. Лы. Уа иахьа аԥсуа қыҭа Лашькьындар ҳаҭаап, уи аҭоурых еилаҳкаап, ауааԥсырагьы ҳрыҿцәажәап. Нас ус анакәха, ҳҿынаҳхап. Уала. Ҳамидан, ҳазлацо автобус ахьгылоу ҳәа акрыбдыруама? Аслан, иахьынӡаздыруа, Лашькьындарҟа ицо автобус аџьармыкьаҟынтә иқәҵуеит, уа иарныҟәцаҩ ҳиҿцәажәап, амҩа ду нықәла еилаҳкаап, насгьы ахәԥса зеиԥшроу. Мшыбзиақәа, Лашькьындарҟа макьана шәдәықәлома? Абыржә ҳдәықәлоит, 5 минуҭк роуп исыгу. Уада ҳцоит, Лашькьындар ҳалсны. Ус, ауааԥсыра рацәоума? Ауааԥсыра рацәаӡам, аха иҟоу ҳгалароуп, абра ԥшьҩык-хәҩык исыцатәоу жәбоит, Лашькьындар рхаҭақәа аӡәгьы даҳамаӡам иахьа. Аус амҩақәа шԥаҟоу? Амҩақәа зынӡа ихазыноуп ҳҳәартә иҟаӡам, аиамақәа амоуп, егьиуп, асфальт ҳамоуп, аха нас аиамақәа ахьамоу ауп, аҵла махәқәа еималан иахьа ицәгьам. Амҩақьыра аганахьала ишԥаҟоу, ахә цәгьоума? Лашькьындар Аҟәантәи 100 ршәоит, Ӷәада 140 ршәоит. Лашькьындарынӡа ҳашәгома, нас, ус анакәха? Бзиала шәаабеит, шәтәа, ҳдәықәлоит абыржәы. Мчыбжьык ахь хынтә Аҟәантәи Лашькьындарҟа автобус ныҟәоит, аха арныҟәцаҩ иажәақәа рыла, ауааԥсыра анмаҷу, ма зынӡак аӡәгьы ианыҟам ҟалалоит, ишакәхалак ирейс наигӡоит, ианаамҭоу асааҭ 1 азы Аҟәантәи ддәықәлоит. Автобус иҭатәаз апассаџьырцәа рахьынтә Ҳамидани сареи ҳакәын Лашькьындарҟа зхы хаз. Уаанӡа 45 километр бжьоуп. Абзиараз. Сааҭбжак амҩа ҳақәын, абар ҳааины ҳаҟоуп Лашькьындар ақыҭаҿ. Ҳамидан, ҳахьааз иара акәҵәҟьоу? Аинтернет аҿы ахсаалақәа сакрысырныԥшылеит, аха Лашькьындар ақыҭа ахьӡ ахьаныҳәагьы сымбеит. Саргьы игәасҭеит ахсаалаҿ ишарбам, ақыҭа аҳәаақәа шәҟәыла инышьақәырӷәӷәан, ҩажәижьрак ихыԥхьаӡалахоит. Аха ақыҭа Лашькьындар аӡбахә умаҳахьеи? Ус анакәха, ара џьа иҟазароуп ақыҭа аиҳабырагьы. Баала, нас ҳҿынаҳхап. Шьапыла аныҟәара ҳақәымшәеит, арныҟәцаҩ Лашькьындар анапхгара рҭыӡҭыԥ ахь ҳнеигеит, амҩа ааихаҳҵәеит ауп. Уаҟа даҳԥылеит ақыҭа ахада Азамаҭ Ҵәыџь. Иара ари ақыҭаҿы диит, дааӡеит. Уи ахҭысхьоу агәырӷьареи агәырҩеи лабҿаба ибаны издыруа иоуп. Аԥсуа-ақырҭуа еибашьраан иашьцәа дрывагыланы, иқыҭа ахьчаразы ианашьоуп агәымшәаразы амедал. Ари ақыҭа раԥхьаӡа акәны ҳазлаҭааз ала, ҭоурыхс иагәыҵакуа аҭҵаара ҳгәы азыҳәон, убри аҟынтә ҳазҵаарақәа иқәҳаԥсеит. Раԥхьаӡа акәны абри аҩыза азҵаара шәаҳҭар ҳҭахын, абри Лашькьындар ақыҭа ахьӡ абантәи иаауеи? Лашькьындар ақыҭа ахьӡ ижәытәӡатәу хьӡуп. Аибашьра ҟалаанӡа, 1988 шықәсанӡа ҳқыҭа иахьӡын Цхьынҵҟар. Уи ахыҵхырҭа нас ажәытә ахь ицоит, Цхьынҵҟар агырцәа абра ианықәнагала, нас атрансформациа азыруны, агыршәа иақәшәо иҟарҵеит, Цхьынҵҟар ҳәа еиҭаган. Уанӡа иахьӡын Ачаарӡы. Нас Ачбақәа ирыдҳәалан. Аԥсны ахсаала ҳанаԥшылозар, Лашькьындар ҳәа ақыҭа џьаргьы иарбаӡам. Избан, изыхҟьеи? Иааркьаҿны иуҳәозар, анкьа ажәытәнатә аахыс ҳқыҭа еиднакылон хәҳаблак. Убарҭ аҳаблақәа рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп Лашькьындар ду ахәы ҳәа, убраҵәҟьа игылоуп аныхабаа, аҵарауаа иахьынӡаҭырҵаахьоу 10-тәи, 10-тәи ашәышықәса рзыҳәан иангылаз аныхабаа. Убри ахәы ԥшӡа иахьӡуп Лашькьындар. Ирыӡбеит ҳқыҭауаа нас анкьа ишыҟаз еиԥш еиҿыркаарц рхатәы колонхара, рқыҭагьы нас ахьӡ рыԥсахыртә. Убри ашьҭахь нас еиуеиԥшым адокументқәа еиқәыршәан, ишьақәдыргылеит аколхоз Лашькьындар ҳәа. 1988 шықәса нахыс иара ақыҭа Цхьынҵҟар шахьӡыз инхон, аха аколхоз иадҳәаланы Лашькьындар ҳәа аҳәара иалагеит. Аибашьра ашьҭахь ақыҭа аҳәаақәа ашьақәыргылара аус нап аркын, аҭоурыхҭҵааҩ Владислав Бжьаниа абыргцәа дрыҿцәажәаны еизигаз аматериалқәа рышьаҭала. Аха абасҟак аамҭа шҵозгьы, аибашьра ашьҭахь Лашькьындар аҳәаақәа макьана ишьақәырӷәӷәам. Зегь раԥхьа иргылан Лашькьындар ақыҭа ҳәа иушьақәырӷәӷәазар, араҵәҟьа ицәырҵуеит ақыҭа жәытәнатә аахыс иадҳәалоу аҳәаақәа. Уи ақыҭа, иаҳҳәозар, нас, Ҳабла Цагер анкьа нас Бҩан ахьӡын, арахь Тамшь аганахьы, нас абри Убраҵәҟьа иҟоуп акәара, Аӡиқәа ахьӡуп, убри инаркны нас амшын аҿықә аҟынӡа, арахь иаҳҳәозар, Кәачара агәы иныдкылан, абарҭ нас аҳәаақәа иахьа уажәраанӡа иҭҵааӡам, иара хсаала унаԥшыларгьы, нас убраҵәҟьа иарбаӡам. Насгьы иҟоуп моментк, атопонимика ҭызҵаауаз ҳқыҭаҟны аҵарауаҩы, Кәачара инхоз агырцәа дрыҿҵааны, жәытәнатә аахижьҭеи Лашькьындара хәы ҳамҳаӡац ҳәа абарҭ ражәақәа рыла ишьақәирӷәӷәоит. Аха уи иаҿагылоу ыҟоуп, ҳҵарауаҩ нас Владислав Бжьаниа излаҭиҵааз ала, иҟоуп афактқәа изҳәо, ҳбыргцәа, нас убри убраҵәҟьа Кәачара дзызҵаақәаз рыхьӡқәагь ҳазануп. Убырҭ данрыҿаҵаауаз аамҭазын ҳа ҳҟны иҟан абыргцәа, иҭҵааны, издыруаз аиашаҵәҟьа, нас иҟалон дааин убырҭ дрызҵааны раԥхьа иҟаз шыҟаз еилкааны, нас уаҵәҟьа днеин, нас урҭ ражәахә рҿыхны ианиҵар ҟалон, аха абригь ԥырхаган иҳамоуп иахьа, абри иҭҵааны, нас ишьақәыргыланы аҟаҵара 25 шықәса ҵуеит ҳаҿижьҭеи иаҳзыҟамҵеит. Ақыҭа администрациа ахыбраҿоуп 1905 шықәса рзы Шьоҭа Руставели ихьӡ зху абжьаратә школ анаадырт. Иара уажәгьы ари ахыбраҿоуп иахьыҟоу Лашькьындартәи ашкол. Уи аартра зыбзоуроу ҳәа ихьӡ рҳәоит ақыҭа интеллигенциа рхаҭарнак, апатриот ду Ҳақыбеи Ашьхаруа. Иахьазы ашкол ашәқәа ркуп, ахәыҷқәа рмаҷхар иахҟьаны, шықәсык ҵуеит аусура аанкылоижьҭеи. Рыцҳарас иҟалаз убриоуп, ақыҭаҟны асоциалтә ҭагылазаашьа аибашьра ашьҭахь иахьыцәгьахаз, насгьы ашкол-интернат Очамчыра иаартыз, шықәсқәак раԥхьа ақыҭаҟны аҵара зҵоз ахәыҷқәа зегьы, нас, альгот змоу, альгот иахыԥхьаӡалаз рҭаацәа ракәын. Нас дара иаҳа ирзымариахазар акәхап урҭ рхәыҷқәа, нас, аинтернат аҟны, аинтернат ахь риагара. Ашьҭахьы, нас, иаргьы ус иаҟазаргьы, ԥшьы-класск рҟынӡа иаанханы иҟан, иҳаман дара аучителцәа, нас, иақәнаго зегьы, ашкол иақәнаго зегьы ыҟан. Дара убырҭгьы, нас, ҵыԥхынӡа абраҵәҟьа аҵара рҵон, ҵыԥх, нас, дара рашьцәа ахьцаз аҵара ус иаҳа ирзымариахеит, нас, убырҭ, нас, еихылаԥшуа, убрахь еицныҟәаларц, уи ашкол-интернат Очамчыра иҟоуп убас, Тамшь ашкол аҟынгьы аҵара зҵо иахьа ҳқыҭаҟынтәи. Хыԥхьаӡарала ахәыҷқәа, нас, ара иҟамкәа, нас, аҵара зҵо ашкол иалганы ицақәаз 40-ҩык рыҟоуп. Иҳәап, иреиҳау аҵараиурҭа иҭало аҿарацәа, урҭ аҵара ашьҭахь ақыҭарахь ихынҳәны џьара усурҭа ҭыԥк рзыԥшааума? Иахьа ауаа еидызкыло, ақыҭанхамҩа усоума, мамзаргьы џьара шәыр ааӡарҭоума, мамзаргьы даҽакоума, ауаа ԥыҭҩык, 10-ҩык раҟара, 15-ҩык раҟара, нас иара хәҩык ракәзаргьы еидызкыло, џьара ақыҭанхамҩа иадҳәало усуқәак анаҟамла, ицәгьоуп аҿар раанкылара ақыҭаҟны. Азамаҭ Андреи-иԥа, асовет аамҭазы ақыҭаҿы шәҭ-ӡык иреиҳан, иахьа ахыԥхьаӡара абанӡанаӡо? Асовет аамҭазы ишышәҳәаз еиԥш шәҭ-ӡык иреиҳан, иҟан 112 ҭыӡра, уи ахыԥхьаӡараҟны иалаҳҵаӡом, нас иҟан аҭаацәара, ҩыџьа-хҩы ахьыҟаз, нас еиҿыҵны ицаны, нас адгьылқәа, адгьыл ҵакы раанкыланы анхара, уажәы анхара аԥызҵақәаз. Иахьа, нас, аибашьра ашьҭахь ҳқыҭаҟны ашәҟәы иҭагалоуп 78 ҭыӡра, иара фактла иқәынхоит 52 ҭыӡра. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараҿы аԥсҭазаара абанӡеиҿкаауа, афымцамч шәымоума, аӡы ыҟоума, иара проблемақәас иҟои? Ҳәарада, апроблемақәа ыҟоуп, еиуеиԥшым азҵаарақәа ирыдҳәалоу. Иҟоуп афымцамч апроблема. Иҟоуп апроблема, нас, иара аӡымҩангагагьы иадҳәало, аибашьра ҟалаанӡа, нас, иҩныцыԥхьаӡа инеиуа, нас, акранқәа аҟан аӡы иҳамоуп абраҵәҟьа хыхь, иара ҳқыҭа адгьыл ҵакыраҟны, нас, аскважинақәа изҿу ҩыџьара иҟоуп. Уи аӡы, нас, анализ ҟаҳҵахьеит, иҭаҳҵаахьеит, иахьынӡаҳәо аӡы бзиоуп, ауаҩы ижәыртә иҟоуп, нас, рыҩ-скважинагьы ирҵаны ақыҭахь аӡы аашьҭызар, нас, убри азҵаарагьы ҳалацәажәахьеит, иара иаҭаху асметоума, егьума, зегьы-зегьы еиқәшәоуп. Сгәы иаанагоит, аамҭак ҟалар, убригьы седу ахацыркхоит. Иҟоуп иара убас, нас, ҳқыҭа иалсуа аӡы, убри, нас, ианхыҵуа, ақәоурақәа аныҟоу, еиуеиԥшым аҭыԥқәа рыҟны ауаа ахьынхо ашәарҭақәа иҭадыргылоит. Иара убас иҟоуп апроблема, нас, аибашьраан зыҷкәынцәа ҭахаз, аибашьра аан, нас, ааха зауз, нас, аинвалидцәа, еиуеиԥшым акатегориақәа ҳқыҭаҟны ирацәаҩуп. иахьа иҟоуп, нас убырҭ рсоциалтә ҭагылазаашьа иахьа даара ибзиоуп ҳәагь узҳәаӡом. Иара ус ақыҭа инфраструктура аганахьала иаҭахугьы рацәоуп, нас хыбрас иҟоу ақыҭаҟны абри ҳазҵагылоу хыбрак ауп, абри ашкол, иара абраҵәҟьа, нас иара администрациагьы ашколгьы абраҵәҟьа еиҿкаауп. Нас еиуеиԥшым аҭыԥқәа рҟны ҳхы еиҭаҳҳәахьеит, иаҳҩахьеит, ирдыруеит, нас абри аклуб аргылароума, мамзаргьы нас абраҵәҟьа ахәыҷқәа ампыл иахьасуа ижәбоит астадион, убраҟа нас аибашьра аныҟаз аснариадқәа каҳаит, уигьы маншәалаӡам. Еиуеиԥшым азҵаарақәа рацәаны ицәырҵуеит иахьа ақыҭаҟны иӡбатәын. Ақыҭа аибашьраан 98% аахаӷәӷәа амазар, иахьа уажәраанӡа процентла уазнеиуазар, ишьақәыргылоу 50, 40% роуп, егьыс макьана нас ишыҟоу иаанхоит. Ҳара ҳхы ҳархеит ауааԥсыра ацхыраара лас ахьрырҭо ауадахь. Уи администрациа актәи аихагылаҿоуп иахьыҟоу. Мадона Мирсхәлааԥҳа 10 шықәса иреиҳауп ҽынла-уахынла ҳәа дазхьамԥшкәа, илымоу ахәшәқәа рыла аҭыԥантәи ауааԥсыра ацхыраара рылҭоижьҭеи. Ачымазара ӷәӷәақәа змоу пациентцәа рацәаҩны ишәымоума, иақәнагоу маҭәар зегьы ыҟоума? Абри азҵаарақәа аҭак ҳашәҭар ҳҭахын. Ари ҳамоуп ақыҭаҿы аинвалидцәа, апогибшийцәа, нас зцәа зтәымкәа иҟоу анацәа, ахәыҷқәа, авакцина зҭаху, иҭакала Тосиа, убырҭ ҳамоуп. Нас аҳақьым лыдҵала иааиуа ҳамоуп амбулаториаҿы. Иҳалшо ала апомощь иаҳҭоит, егьирахь ииз ҳхәыҷқәа ҳвакцинқәа ҳанаамҭоу ирымоуп, ҳкомпиутер иҭагалоуп, ҳусура абас иҟоуп. Иаҳҳәап, ари аҭыԥ ахь ааира злымшо шәара Сара сцоит. Аӡәы дасны цхыраарак иҭахызар, ма идавлениак халазар, иа сара сцоит. Аусуцәа рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо, шәымацара шәоума ара аус зуа? Са сымацара соуп, абра завфап ҳәа ақыҭаҿы сыҟоуп, убригьы аглава администрациа ҳхада ила, ихатә џьабаала, ихатә ныла еиқәыршәаны иҟаҵаны, дара рџьабаала абри акабинет алхны убас еиқәыршәаны, убас иаартны, убас иҳамоуп. Аибашьра ианакәзаалак ахьаа аҵоуп. Лашькьындараа уи ахьаа цәала-жьыла ирнырит. Шәышықәса раԥхьа, актәи адунеитә еибашьра аамҭазы ари ақыҭа аҟынтәи быжьҩык еибашьуан Дикая дивизиа ҳәа изышьҭоу аԥсуа гәыԥ аҟны. Аҩбатәи адунеизегьтәи аибашьра иалахәын 65-ҩык, ари ақыҭа иалҵыз. Аԥсуа-ақырҭуа еибашьраангьы 70-ҩык Лашькьындараа Ҳаԥсынтәыла ахьчара иазгылеит. 20-ҩык фырхаҵарыла иҭахеит. Аибашьразы еҵәахә кыднаршәаз ҳтәыла аҵеицәа ргәалашәара иазку ауадахь ҳамҩахыҵит. Ҳаибашьрааны ҳқыҭа аҟынтәи иҭахаз аҷкәынцәа, дара хыԥхьаӡарала иҟоуп 36-ҩык, дасу дахьыҟаз, дахьақәшәаз абџьар шьҭыхны аӷа диҿагылеит. Абарҭ хаҿсахьақәа кыду зегьы, нас, хаҭа-хаҭала узыхцәажәаша, агәымшәара, ахаҵара аазырԥшыз роуп. Рхыԥхьаӡараҟны иҟоуп 14 шықәса зхыҵуаз, нас араҵәҟьа ижәбоит, қәралагьы зынӡакыс абри абџьар шьҭимхыргьы изышьҭумхуеи ҳәа ззоумҳәаша, нас дбыргуп азуҳәар ҟалон, урҭ рҩызцәагьы, нас аҷкәынцәа, ахацәа ыҟоуп ҳқыҭаҟны. Аибашьраан ақыҭа Лашькьындар астратегиатә ҵакы шамаз еилкааны, ақырҭуа архәҭақәа изныкымкәа уи рнапахьы аагара рҽазыршәахьан, аха аҭыԥантәи ауааԥсыра рқыҭа ахьчаразы аӡәык еиԥш еидгыланы аӷа дахьдырхәхьан. Ԥхынҷкәымзазы еидыслара ӷәӷәак аамышьҭахь ақыҭа амацәаз иҭакхеит, аха мышқәак ирылагӡаны ҳабџьар мчқәа имҩаԥыргаз ажәыларатә операциа иабзоураны ақыҭа ахы иақәиҭыртәит. Убри ажәылара аҟноуп дахьҭахаз Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Аԥсуа хацәа ирызҷыдоу, ҳәаа амамкәа агәымшәареи афырхаҵареи рыла ичаԥо ҳмилаҭтә ҟазшьа ныҟәызгоз афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа дахьҭахаз аҭыԥ аҿы идыргылеит абаҟа. Ҳара ҳамҩахыҵит Едик Ашба игәараҭахь. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аналага 16 шықәса ракәын ихыҵуаз, аха шәарак аамырԥшыкәа иашьцәа дрывагыланы деибашьуан. Иахьа анхамҩа инапы алакуп, фҩык ахәыҷқәа иааӡоит. Аибашьра атема ҳазааҭгылар ҳҭахын иара. Аибашьра ианалагаз шәара шәабаҟаз, ишԥашәаҳаи? Аибашьра аналага сара 16 шықәса схыҵуан, амза 14 август азы ибзиаӡаны исгәалашәоит, Аҟәатәи амҩаду ижәылан иаауан, рылақәа аш хылан, урҭ атанкқәа ирықәтәаны, акразқәа, ГАЗ-66-қәа, ар зқьла иаауан убыс иӷәӷәаны. Уахынла 300-400 снаряд аналамҳауаз аҟаӡамызт, ақыҭа ирыблит. Абра ҳқыҭа иҩнаҭацыԥхьаӡа агәаҟра иақәымшәаз аӡәгьы даҟаӡам. Аибашьра аналагаз, шәара шәызлаз агәыԥ иахьӡузеи, насгьы шаҟаҩык рыла ишьақәгылазеи уи агәыԥ? Аибашьра аналагаз ицәгьан аԥсҭазаара, агәыԥқәа еиҿкааны, апартизанра еиҿкааны, аҷкәынцәа, аиҳабацәа, урҭ абжьаҳара зегьы аибашьраан иҭахеит. Уа ахьӡқәа ахҵара ианалага, аиҳабацәа, аҷкәынцәа иҭахақәаз ирхәыцит абас: агәыԥ дмаҷуп, Малыш ҳәа сарҳәон, абри ихьӡала иахьӡ ҳҵоит агәыԥ ҳәа рҳәан, Малыш ҳәа иахьӡырҵеит. Иара абри шәгәыԥ аҟны шәықәлацәа ыҟазма, ма шәара ишәеиҵбыз аҿар еибашьуаз? Иаан, ишԥаҟамыз, Вадим Барганџьиа, Омар Габелиа, Есегли Едик, Рустам, иҵегь Гарик Ашба, аҷкәынцәа рацәаны иҟан исықәлақәаз, сыдҩылақәаз. Ашәара шәымаӡамзи абри аибашьра ацәаҳәаҿы шәҩызцәа аншәываршьаауаз? Ашәара, гәык-ԥсык ала исҳәоит абарҭ ахәыҷқәа, мсааҭ абри аибашьра шалагоз абра Цагьери Кәачареи ҳазрыбжьатәаз ала ицоз ахҭыс ала абри аибашьра убартә иаҳан ишалагоз. Сара 2 июля Тамшь обезьян питомник ҳәа изышьҭоу спуск уахҭала убра иӷәӷәаны сырхәит, Гена Габелиа дыршьит, аерманы Лабратәи ҳгәыԥ аан даан, убри убра дҭахеит, ирхәқәаз рацәоуп. Оҭар Барганџьиа аиҳабыс дҳаман, командирс, иҷкәынцәа иваргыланы, Ҷыџьа аҷкәынцәа, Беслан, Азамаҭ, Игор Ашба, абра зегьы аӡә сыбжьахар ҳәа сшәоит, Гарик Габелиа, зегьы-зегьы џьабаа рбеит. Шәара абри аибашьра ашьҭахь шәыԥсҭазаара зеиԥшрахеи? Аибашьра ашьҭахь аԥхьаӡа азнык азы иманшәаламхеит, аха ишьақәҳаргылеит иахьынӡалшо ала, иахьа фҩык ахәыҷқәа сымоуп, анхара саҿуп, сыцәгьам ҳәа исыԥхьаӡоит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи ацхыраара ҳәа акыр шәоуама, ма шәырҭозма? Аҳәынҭқарра аҟынтәи иахьа 10 шықәса ҵит, ацхыраара макьана, иаша шәҭахызар, абра Кьаразаа рыда, аҷкәынцәа исеиҵбышьҭыз рыда акгьы сымбаӡац. Нас, фҩык ахәыҷқәа шәрабуп, урҭ ашкол иабаҭои, иҳәап? Ашкол, ара ҳқыҭа злыблыз ала, ҳқыҭауаа 120 ҵзы аҟан аибашьра аанӡа, иахьа 40 ҵзы аҟанӡагьы изнаӡаӡом, ақыҭа зламаҷу ала, ашкол ахәыҷқәа иоуп, аха Тамшь ауп иахьныҟәо уажәы, Тамшь, Очамчыра, абас, Ушьтелцәагьы иоуп, аха абри, видимо, уаҩҵас изеиқәымшәазар акәхап, изыхҟьаз сыздырам, аха ицәгьоуп ақыҭа аҟынгьы, ахәыҷы абзиа, дасу ихәыҷы ашкол бзиақәа рахь иҭахуп. Ара аус ауан, аха уажәы аамҭала икуп ашкол, шьҭа ҩбаҟа шықәса ҵуеит. Ишәцәыуадаҩӡами нас арантәи уахь иагара? Иаҳцәыуадаҩым, аха ҳалшала абас амашьына хәыҷык сымоуп. Аусура аганахьала ишԥаҟоу, аусурҭақәа ыҟоума? Ақыҭа аҟны иахьатәи аамҭа аусурҭақәа, ус, абас узықәгәыӷуа ҳәа, ақыҭауаа зықәгәыӷуа, аӡәык-ҩыџьак ус рузар, абас аҵәақәа ус аыдырулоит, аха урҭгьы рымч аазхом, узықәгәыӷуа ҳәа ус иаҟаӡам уи аусурҭа. Зегьы ирҭахуп, аха адгьыл ауп, аус ладырура рымаӡам. Иахьатәи аамҭазы ақыҭараан апроблемақәа ыҟоуп, аӡи афымцеи амчи аганахьала иара иахәҭоу зегь шәымоума, аӡоума, афымца мчума, ишәыгу ишәыбзоу акрыҟоума? Афымца аганахьала, иаша ишәҳәозар, абра ҳазыҩноу ала афы алашарақәа ҽеиӡам, замыкание мызкы ахь знык-ҩынтә ианаҟало ауп, ақыҭа алашарақәа вообще ҽеиӡам. Хәыҷык шәхәыҷқәа рзы уахь ҳазааҭгылап, шәеиҳабы шаҟа лхыҵуеи? Аиҳабы 18 шықәса лхыҵуеит. Агәыбжьанытә 17 шықәса дырҭоуп, ахԥатәи 14 шықәса Асҭамыр, 6 шықәса 1 августа далгеит, Рамина 3 шықәса лхыҵуеит, Данил шықәсыки ҩымзи ихыҵуеит. Ақыҭараҿы Аспорт секциақәа ыҟам аҟынтә, иԥа абокс азы ихала дазыҟаиҵоит. Иҷкәын аспорт ихы адикылар иҭахуп. Иахьа ақыҭаҿы 63 ҭӡы ыҟоуп, ауаа реиҳараҩык жәытә нхацәоуп. Ақыҭа иалҵны ақалақь ахь ицақәазгьы рҭыԥқәа хылаԥшрада иаанрыжьуам, иааны рыдгьылқәа рцәаӷәоит, аџьықәреи ауҭырҭых аадрыхуеит. Иҟоуп араҟа ииаҭымхаз адгьылқәагьы. Ақыҭа ахада излаҳаиҳәаз ала, аибашьра ашьҭахь ақыҭаҿы иҭацәыз адгьылқәа рацәахеит, аха аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны, урҭ рҟны ҳџьынџьуаа рнырхара алыршахоит, уи гәышьҭыхгоуп. Аслан, уааи ақыҭа ҳалсып, аҭыԥантәи ауааԥсыра рнапы злаку еилаҳкаап. Ус анакәха, абра ааигәа ажьи дахьынхо сдыруеит. Бааи ҳамҩахыҵып иҟынӡа. Уаала. Асҭана Ажьи иҩны ҳазааигәахоит. Излеилыбкааи? Агәашә уахәаԥши. Хымԥада. Иашоуп. Ҳамҩахыҵып. Есыҽны Ажьи Ери Гергаиа иҟазарҭаҿ аус иуеит. Убри аан Аԥсуа радио дазыӡырҩуеит. Аусгьы суеит, Аԥсны иҟоу ажәабжьқәагьы саҳауеит, ҳәа ҳзеиҭеиҳәеит иара. Шәнапы алакушьҭеи абри азанааҭ акыр ҵуама? Шәанбалагеи раԥхьаӡа акәны? Аԥхьа нас ари аус салагеит убыс, аусумҭақәа збеит, ауаа иахьаҟарҵоз, исгәаԥхеит. Нас сазҿлымҳаит, абри шԥаҟалҵо, абри шԥаҟарҵо, иалҵуеи, исзалҵуама сара, нас азҵаарақәа аҭира салагеит. Аԥхьатәи аус ҟасҵеит нас. Избаз, исаҳаз ала иаҿырԥшны иҟасҵеит аус. Ну, исгәаԥхеит. Иаҳараӡак иҟашәҵо иарбан маҭәару? Ишәыдҵаало ауааԥсыра ирыдышәкыло. Аихаӡа иалху аус нас ҽакуп. Аихаӡа уахьӡуп, урысшәала уҳәозар, профиль. Профильная труба. Ари ажьира иаҵоуго, ауаҩы инапы иаҵоу, уи зынӡа ҽакуп. Уи аус аҿы хәыҷык аамҭагьы аҭахуп. Иара насгьы исахьаркыратә ҟауҵароуп, иубо, иуаҳауа, иаҿырԥшны, нас иаҟауҵаз аус еиқәшәозароуп. Асахьаркырала уахәаԥшуазар абри аус, сԥхьан исҳәан еиԥш, уи асахьа анҭихуа, асахьаҭыхҩцәа ами, нас ижәдыруеит зегьы. Уи иформат ҽакуп. Уи акарандашь ала ақьаад аҿы ианиҵоит, ибоит, иаҳауеит. Сара ҽакала уи ианысхроуп, хшыҩла иааганы, ахшыҩзцара аҭаны, аихаӡаҿ иааурԥшыроуп. Уа ҽакуп. Ерик Гергаиа хҩык ахәыҷқәа драбуп. Ихәыҷқәа раб иус иазҿлымҳауп, ианицхраауагьы ыҟоуп. Зус иазхаҵоу еснагь иус еилашуеит шырҳәо еиԥш, Ерик иус бзиа ибоит. Уи ирныԥшуеит иџьабаа зду, иԥхӡы зықәҭәоу иеихалыхқәа. Ҳәарада, алыҵ бзиа аахәаҩгьы дагхом. Азҿлымҳара аадырԥшуеит ауаа, нас, ирҭахуп. Изҭахым рынхара, рынҵыра ибеианы иҟалартә еиԥш. Аӡәы агәашә иҭахуп, аӡәы нас абаркьыл иҭахуп. Иадҵаалоит ауаа. Ирбахьеит, сусумҭақәа рбахьеит. Иргәаԥхозар акәхап, иаауеит. Иара усумҭак аҟаҵара шаҟа аамҭа шәцәагои? Убыс аҭак шәысҭоит. Иҟоуп аусқәа, усқәа ахьаҟасҵо сара нас. Иахьатәи аамҭала уахәаԥшуазар, нас аԥара урҳар уҭахыми, ус ауп ишыҟоу ари аус. Аԥхьа иргылан аԥара урҳар уҭахыроуп. Нас уҭаацәа ныҟәугароуп, егьиуп. Уи аамҭаҿы иаҳа ирццакны иҟауҵоит. Ари асахьаркыратәра анааурԥшуа, уи хәыҷык уазнеироуп ҽакала. Уигьы аамҭа аҭахуп. Иахьазы исҭаххар абри аус снапала скырц, шаҟа аамҭа сҭаххои убри сҵарц азыҳәан? Иуҭахыҵәҟьазар, иуҵоит иласны. Уацәымшәароуп аус, убриоуп акы. Шәара аҵаҩцәа шәымоума, иҳәап, ақыҭаҿы инхо аҿар рахьынтә ишәыдҵало исҵандаз ҳәа агәаҳәара змоу? Убри гәыбӷанс исышәҭаргьы ауеит, исымаӡам аҵаҩцәа. Исымаӡам. Нас иааихьеит, ицахьеит, аха ишьҭыхны изкыҵәҟьоу аӡәгьы дыҟаӡам. Саргьы макьана аҵароуп сызҿу. Са сахьахәаԥшуа, анхаҩы иус мацарала иахьатәи аамҭазы ухы узныҟәгаӡом. Уи нас иҟоуп аус зуа ԥшӡала, агәабзиара анцәа ирыҭ, аха ирыцааиӡом шьоукы. Уи нас игәнаҳароуп ишнеиуа. Иааирыхуа изгом, нас ишәымдыруеи апроблемақәа, иааирыхуа, иахьиҭаху, ишиҭаху изыҭиуам. Усоуп ишыҟоу аус. Сара уи аганахьала иҵегь сеиӷьзар сҭахуп анхаҩ иус аҿы. Анхаҩ џьабаа бзиа збоит сара, аха хәыҷык сацәхьаҵит сара уи аус. Иаҳа абри исзымариоушәа збоит. Иара шәҭаацәа зланыҟәыжәгои ақыҭараҿы? Иара уажәы ихадоу шәус ажьира ала ишәызныҟәгома, ма ишԥа, ма даҽа уск шәымоу? Даҽа уск азыҳәан аамҭа сымаӡам, сызҿу убриоуп. Узҿызаалакгьы аус аҿы аамҭак алхны убри уаҿызароуп. Уи уацәхьаҵуа ус иалӡом. Ахныҟәгара ҳәа нас исымоу ақыҭараҿы абриоуп, баша шәҭахызар абриоуп. Ақыҭараҿы ауааԥсыра аус ахьыруаша ҭыԥ ыҟам, доусу изларылшо ала рхы иахәоит. Риваз Басариа ихы зланыҟәиго ҳәа имоу ашәырхқәеи ауҭраҭыхқәеи ҭиуеит. Урҭ рыҟәшәара аамҭа анааиуа, аусура згәазыҳәо зегьы ицхраауеит. Иахьа насы хныҟәгашьас иҳамои, ауҭраҭых ааҳрыхуеит, акарпыжә ҟаҳҵоит, амандарина сымоуп. Убри хәыҷык ҳцәыуадаҩуп аҭира, ахәшәтәра уҳәару, амаҵ аура аҭаху, аҿыхра уҭаху, ахә маҷуп. Уи зегь зыхҟьо амзызқәа зегь усгьы ижәдыруа усуп, нахьхьи нас ашәах алхтәратә КПП аҿы Ԥсоу 10-11 мааҭ ианаԥсахалак, ахәаҩцәагьы ара ахә маҷны ирҭаххоит. 15-20 мааҭ маҷӡоуп даараӡа. Изхысҳәааз, нас афеихо ҳамоуп, афеихогьы 200-ҟа шьапы ыҟоуп. Арахә ҳамоуп, седро, сыӡӷабцәа хаҵа ицахьеит, амоҭацәа ҳамоуп. Егьи ҳҳабла аҷкәынцәа егьыҟоугьы убыс ауҭраҭых аадрыхуеит, рхы иахәоит, седро, акарпыжә, в основном абыржәы нас ҳаҷкәынцәа зегьы убри иаҿуп. Аҳәынҭқарра рганахьала, конечно, уажәтәи власть аҿыц иҟоу аҟынтәи макьана уиаҟара ацхыраара ҳагьҳбом, аха егьырҭ рхаан Багаԥшь рыцҳа инаиркны, Золотинская улица инаиркны, ҳацҳақәа, фымца лашара уҳәома, егьиума, ашколгьы нас аремонт ҳзыҟарҵеит. Ахәыҷқәа аҵара рҵон, уажәы ашкол ахь иныҟәо маҷуп. Абри аӡы шәахьырыз ацҳа, абрахь ҳара 22 ҭӡы ҳанхон. Абыржәы 17 ҭыӡрак ҳауп иҟоу. Зегьы хҵәеит, наҟ ицеит, уахьахылоз ҳагьыҟаӡамызт. Егьи еизынхазгьы абарҭ рыҩнқәа ҟәаҟәа-чаҟәан иҟан, зегьы ҳаицынхеит ҳаицхырааны. Ишыжәбо еиԥш, абыржәы ҳшыжәбо ҳауп, ҳҵәыуартә ҳаҟам. Нас ари аԥхьан сызҿыз амандаринагьы ҳәаны, нас аиад ыҟоуп специально, нас абри амандарина ахәшә иаларҭәо. Убри ацхыраара ҳарҭоит, уи адагь уи аҭахуп, уа апрепаратқәа рацәаны иҟоуп, урҭ ааҳхәоит, урҭ рыхә цәгьоуп. Убри аҟынтә заҵәык ахылаԥшра ҳарҭар, иахьӡу ашәахтә, ахә дырмаҷыр убысҟан, издыруада, ҟәрышьқәак ҳазкыр ҳшьапы ҳақәгылар. Уи Аԥсны анҭыҵ, нас ижәгоит иҳәап, ашықәс иалагӡаны. Шаҟа тонн шәзыгои, шаҟа тонн? Амандарина атәы шәасымҳәо, ианаауа ауп, ианырго ыҟоуп, нас хаҭа, нас амашьына сымоуп, Ԥсоунӡа иаҳгоит, нас уаантәигьы ахәацәа дхыҵуеит, иргоит, аха имаҷӡоуп, ахә маҷуп, 15-20 мааҭ ара аҩнынтәи, уа инаганы ма 30 мааҭ анумоу урыцҳами, уцара-уаара уџьабаа абаҟоу. Вот. Ус иаауеит Нхыҵ Кавказынтәи ҳашьцәа, седро, акабардинеццәа, ачеченеццәа, адыгееццәа, ақыҭақәа ирылоуп, иаауеит, аха абна ахә аныҳаракхалак, ара ахә маҷны ирҭахуп, ҳзеихьымӡаӡом, ус иалӡом. Уажә сара иаҳҳәап, 10 тоннак, 15 тонна ҿысхуазар, ара ҭаацәарала умч ақәхаӡом, иҿызхуагьы аҟәрышь рҭахуп. Иашьшьык ҿухуазар, 3 мааҭ кьылак. 10 тоннак ҿухыр, 30 нызқь мааҭ уа игеит, урҭ крырҿоуҵароуп, кыдуржәроуп. Анахьгьы ахә ас аныҟала, хынтә, абыржә хынтәуп исхәышәтәуеижьҭеи, аха хынтәгьы знык ахәшәтәра 10 нызқь мааҭ исызтәоит. Иара ахәшә ахәагьы, уџьабаагьы, аха хынтә иухәышәтәыр 30, 25 нызқь мааҭ. Уи зегь ԥарами. Ҳхы ҳархеит 15 гектар адгьыл зҵаку ашәыр ааӡарҭақәа рахь. 2012 шықәсазы ақыҭанхамҩа аҿиара иазырхо аҳәынҭқарратә программа инақәыршәаны иӡбан ашәыр ааӡарҭа аиҿкаара. Аха аус ахацыркра анаҩс адгылара ахьыҟамлаз иахҟьаны, уажәы 5-6 шықәса зхыҵуа ашәырҵлақәа хылаԥшрада иҟоуп. Аҭыԥантәи ауааԥсыра изларылшо ала аҳәыҩра иамгарц идырхуеит. Аха ашәыр аџьармыкьа азыҳәара иақәшәо иҟаларц азы ианаамҭоу ахәышәтәра, аҵиаахәшә аҭара уҳәа ахарџь аҭахуп. Абри акомплекс план иӡбаны иҟаз 2014 шықәса нахыс иара ишахәҭаз ала, нас ус акәын раԥхьатәи адоговор ишаныз, иара ашәыр аанашьҭуа, аҽаҩра аанашьҭуа иалагаанӡа аҳәынҭқарра, нас ацхыраара ҟаҵаны, аҵыхәанӡа инаргарц. Абраҵәҟьа ҳахьгылоу аҭыԥ анхамҩа еиднакылон 10 ҭаацәарак. аҿарацәа, абра нас иааины аус руан, ауалафахәы роуан. Аха егьа ацхыраара уҭаргьы, ари аҩыза аплантациа, 15 гектар аплантациа ахьаҟоу, 10 000 шьапы инареиҳаны аҵәа ыҟоуп, иара убыс еиуеиԥшым ашәырқәа, афихуа ыҟоуп, нас атама ыҟоуп, иҵегь убыс иҟақәоу, араса ыҟоуп, иҟақәоу ыҟоуп. Даараӡа ицәгьоуп хатә мчқәа рыла иахьа аус адулара. Ҩыџьа, хҩы, ԥшьҩык рҟынӡа есыҽны аусура иҭыҵны абраҵәҟьа аус ируша ыҟоуп. Иара ус, нас, аԥхьа ианалагоз 10-ҩык иреиҳан, усҟан аентузиазм аан, ҽакала иҟан, зегь ҳгәырӷьаҵәа ҳаҟан, 10-ҩык, 10 ҭаацәарак, нас, ауаҩы дааины аус уны, нас, 15 мш рышьҭахьоума, мамзаргьы мызкы ашьҭахьоума, нас, агәра ганы дыҟан, нас, иҟәрышь шиоуаз, нас, дазыхиан ааира. Аха иахьа ус, уааи усыцхраа ҳәа аҳәара, нас, аҭагылазаашьа аҟоу жәбоуп, ицәгьоуп. Иара уажәраанӡа исҳәан еиԥш, ихатәы мчқәа рыла акагьы изаҟаҵаӡом. Ишыжәбо еиԥш, абас иҟоуп иахьа. Ақыҭа аҿар ирҭахуп иахьа, нас, урысшәала иуҳәозар, стабильно, џьара ҟәрышьк ахьдырҳаша. Ари ашәыр ааӡарҭа аҭагылазаашьа зеиԥшраз анаҳба, маҷ ҳгәы каҳаит. Аха ҳгәыӷуеит, игәыгәҭажьны иаанхарым ҳәа. Уи аамышьҭахь амҩа иацаҳҵеит ҳахьыҟаз аҭыԥ иацәыхараӡамкәа игылаз ажәытә ныха абаа ашҟа. Ҳахьгылоу аҭыԥ, нас, ҳқыҭа, уажәраанӡа ишаҳҳәоз еиԥш, ҳқыҭа ҳабла хәҭак ауп, аброуп, нас, иара Лашькьындар ҳәа уажәраанӡа ҳазлацәажәоз ақыҭа азҵаара анышьҭаҳхуаз, аброуп, нас, абри Лашькьындар ду ахәы ҳәа изышьҭаз. Абри абаа игылоу, нас, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан иҭызҵаахьоу, ус археологтә, нас, ажрақәа мҩаԥымгакәа, ус хыхь-хыхь иҭызҵаахьоу аҵарауаа изларҳәо ала, 10-тәи, 10-тәи ашәышықәса азыҳәан иргылаз ҭыԥуп иара. Абри аҭыԥ ԥшӡа, нас, аҩырақәа изларну ала, Чабылхан, Чабылхан ахьӡуп. Ара, нас, еиуеиԥшым аамҭақәа рзыҳәан ахҭысқәа мҩаԥысуан, аха иахаану изларҳәо ала, нас, араҵәҟьа ауаа адыԥхьалон, иааиуан, нас, ԥаса ахристианство ҳа ҳҟны иааиаанӡа амарҭаҭра рҳәозар, нас, ахристианство анрыдыркыла ашьҭахьы, абраҵәҟьа, нас, иааины аныҳәарақәа мҩаԥыргон, иара хаҭала абраҵәҟьа, нас, шәҟәыла, быӷьшәыла иахьынӡаҳдыруа, дыҟан абраҵәҟьа иахаҵгылоз, абраҵәҟьа, нас, иара аныҳәарақәа мҩаԥызгоз аԥшьа. Иара иахьатәи аамҭазы иахылаԥшуа ҳәа аӡәыр дамоума? Нас, ишыжәбо ала, иара аҭагылазаашьа шыҟоу, иуҳәар алшоит, иахьатәи аамҭала хылаԥшра бааԥсык амаӡам, избанзар, хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа абри зегь рыцқьан ишыжәбо, нас, уажә хәыҷык еималеит, мамзар иҟаҳҵахьан, нас аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа иадгалан, иааганы абраҵәҟьа, нас, анҵарақәа ҟарҵеит, иахьынӡарҳәаз ала, нас, иара шәышықәса изтәу, иара убасгьы, нас, аҽны ҳазлеицәажәаз ала, иаԥырҵар акәын агәыԥ иааны, ажрақәа мҩаԥыганы, нас ишахәҭоу ишьақәыргыланы, нас иара ҳазҵагылоу ахангьы, нас џьара, нас апаспорт зырҳәо шәҟәык азыҟарҵарц. Аха иахьа уажәраанӡа макьана уи ҳазҿыз аусгьы алымҵыц, ишыжәбо ала, нас иаргьы аамҭа иара атәы ҟанаҵоит, аҭыӡқәа ҷҷеит, хәыҷ-хәыҷы нас абгара иаҿуп, иара араҵәҟьа инхо анхаҩцәа иааилоит, идрыцқьалоит, зынӡакыс еимамларц азыҳәан, аха егьыс ишахәҭоу аиҭашьақәыргылара, мамзаргьы нас ауаҩы илахь иааиуа аҟаҵара макьана аҭагылазаашьа ыҟам. Ҳара аԥсуа қыҭақәа ирызкны ҳцикл иацаҳҵар ҳҭахуп. Убри иадҳәаланы ҳшәазҵаар ҳҭахын, аԥхьаҟагьы ҳдырраҭараҟны иарбан қыҭоу шәара ижәбарц ишәҭаху? Сара сганахьала, иахьа Очамчыра араион шәаҳҭоуп, ииашахом ҳәа сыҟоуп, иара шәсасны шәаҳҭоуп, нас ҳара ҳраионк иатәу ақыҭаҟны исҳәар ҟалоит, нас убраҵәҟьа естафета ҳасабла ирысҭоит ҳәа, аха сиашамхар ҟалап убри азын, нас иалҵуазар, иауазар, Гәдоуҭа араион, нас ақыҭақәа зегьы бзиоуп, пату рықәысҵоит, аха абри Џьырхәа ақыҭа, убраҵәҟьа нас сыԥсҭазаара хәҭак адҳәалоуп, Гәдоуҭа араион Џьырхәа ақыҭа инхоз аҷкәын Алхас Ҵкәиа, иахарҭа бзиахааит, иара аибашьраан дҭахеит, асовет аамҭа аныҟазы, еицаҳхаҳгеит асовет аамҭаҟны арра хәҭак. Иара сара арра хәҭа санақәшәаз, иара шықәсык ихигахьан, убыс еибаҳҳәеит, ианаҳхаҳгалак арра, ҳаибабарц, ҳаиқәшәарц, аԥсҭазаара ус иҟанаҵеит, иалымӡеит, ҳаибабаанӡа аибашьра иалагеит, дҭахеит, убри азыҳәан, иалшозар, естафетак аҳасабала Џьырхәа ақыҭа ирысҭарц сҭахуп. Бзиоуп, еилаҳкааит ишәҳәаз, иҭабуп идуӡӡан, ус анакәха, егьа ҳдырраҭара Џьырхәа имҩаԥаҳгоит, ишәгәаԥхап ҳәа сгәы иаанагоит. Асҭангьы саргьы раԥхьаӡакәны ақыҭа Лашькьындар ҳаҭааит, араҟа иаҳбаз еиуеиԥшым ацәаныррақәа ҳазцәырнагеит. Иӡбам азҵаарақәа шмаҷымгьы, аҭыԥантәи ауааԥсыра ргәы карыжьуам, изларылшо ала ақыҭа иацхраауеит. Ақыҭаҿ иара згәы азыҳәа ауааԥсыра ахьынӡаҟоу ахәышҭаара амца ыцәаран иҟам. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара!